No. Laagris. Jah, veel ei ole, aga kohe lähme vaatame. Mis toimunud on, äkki jälle pätt käinud või midagi ära virutanud või ei tea ju. Et lähme vaatame baaslaagrisse, jah. Tea, pole ammu käinud, aga meil, eks meil need asjad ongi niimoodi, et meil iga asja on mingil omal aasta ajal ja hästi palju on nüüd kalavideosid tulnud. Kindlasti olete tähele pannud järjest, aga eks me teeme muid asju ka vahele ikka. Et noh, muud buskrafti värki ja jälle ehitame midagi ja nii edasi vahele. Et ei ole ainult kalakanal, jah, nagu võibolla mõnel on mulle jäänud viimasel ajal. Aga ega midagi, mis me siin mögisime, et lähme vaatame selle laagri asja üle, me pole nüüd ammu käinud, talvel käisime viimati millalgi vist. Et vaatame, mis siin siis toimund on ka vahepeal ja kes siin käinud on. Äkki mõned on alles seal. Jah, äkki mõned on alles seal, Aristo arvab, mõni purjus kalamees magab alles seal. Ei tea, jah, no selge. No nii. Kuidas siis tundub? Jälgi asja. Ei näe. Värskelt pole keegi käinud. Vaatame. Aha. Et see lamp meil rippus siin, et keegi ikka on käinud. Või ise maha. Või on tuulega logistanud selle siit lahti, hästi palju logistanud edasi tagasi. Jah. Ei tea, see sõnaga ära pole virutatud midagi seekord. Ja kõik paistab ühes tükis olevat. Laud on veel alles. Kõik on alles. Jah. Ei no super, et nüüd teeme ühe kiire söögi. Mingisuguse hautise, kuhu loobime jälle suvaliselt igasugust jama sisse, mis kümnetus kapist leidsime. Meil mingi kapsas seal vedeles. Porgandit, kartulit ja ühte mingisugust nii öelda gurmaanide mingisugune snäkkvorst mingi imeliku valge allituskihiga, no pärast näete. Ja see on aga, mis üldse ei kõlvanud nagu süüa nii sama, täiesti mage jama. Aga selle paneme sinna autsi siis ära. Ja teeme kiirelt tule üles ja siis pärast, kui jääb aega sutsu üle, kellan siin 7 juba. Aga no pikalt on valge, et kui jääb sutsu aega üle, lähme proovime täna võibolla käsi õngedega veel ahvenat püüda. Et aga homme on plaan trollima minna järve peale, et kõik paat ja asjad ja mootor ja kõik möllud on kaasas. Praegu pole aega siin primitiivselt oleme siin harjutanud küll vahepeal, aga praegu läheb pimedaks, teeme tiku teema jälle, meile vähem tuntud asi. Meie pikema ajalised jälgijad kindlasti teavad juba, et ega me tikke väga, vanasti tegime rohkem nii primitiivseid asju kohe, et siis kui väga vähe kasutsime tikke. Nüüd ikka viimasel ajal mõnes videos oleme siin laisad. Läheb küll, siin väike sabin vihma tuli enne kui me kohale jõudsime ja kõik on märg, aga ta on ennem nii kuiv olnud ja palju vist pole sadanud ka, et läheb küll. Tossamise järgi on näha, et on niisked. Muidu päris kuiv kuuse okse läheks ikka siuksel raginaga, et ma hakkan siis süüa tegema. Hakkan tõenda pakkima asju, meil on siin
Ja me siis pajaraaga paneme. Tavaline värk, nagu meil ikka on või ja... Sibulet ei võtnudki kogemata. Oi, sibul jäi. No nüüd on jama. Nüüd jääb söömata, Risto. Nüüd jääb söömata. Soole pipar, mis ei ole kapsas. No mis teha, saame ilma sibulet hakkama. Leiame siit metsa alt äkki karulauku ja lähme otsime. Me ei ole siin täpselt sellisel aasta ajal tegelikult kunagi käinudki, niimoodi kevadel. Ja ma leidsin, ma tean, ma imestan kohe, et siin kasvab üks taim, mida ma kunagi varem eluses pole käinud seal pool mingisugune. Just selle pärast, et me ei ole siin sellel aasta ajal käinud. Jah, kas ta kasvab mujal ka kindlasti ka. Ta ma näitan ka seda taime. Üks meie sõber Estlanderi talgudel näitas mulle seda taime, aga ma ei mäleta enam, mis selle asja nimi oli. Siuke pärast vaatame, googeldame selline asi. Et me ei ole täpselt üksel aasta ajal siin jah kunagi käinud, me oleme rohkem sügisel käinud ja oleme talvel käinud. Ja suvel pole väga tahtnud sellepärast, et siin selle varjualuse all on paha magada sääskede ajal. Et sääsed tulevad siit igalt poolt sisse ja siis peaks olema mingi sääsevõrguga müts peas või pudel rommi sees või siis jah, pea magamiskotti sees, aga mina ei saa nii ka magada, et pea magamiskotti, see on Rauno magab meil kohe niimoodi üle nii magamiskottis. Ja magan ka väga hea ja soe on. On jah, no jah. Tähendab, jah, siin on nüüd see vorst, milles sai ennem räägitud, loodame, et Veiks ja Diana ei vaata, sest et nende kingitud snackvorstid meile sünnipäevaks lähevad hoopis pajaroaks, mitte ei krõmsuta kuskile limonaadi või õlle kõrvale. Et noh, mis teha? Ei maitsenud see asi paljalt. Ma pole proovinki kus juures. Aga proovi amusta. Et eks puljongi kuubikud teevad selle soolasemaks, ta kuidagi jube mage oli. Ma nüüd ei mäleta enam, mis markide oli, et need kilekestad sai siit ümbert ära kraabitud juba. Aga no põhimõtteliselt kõik, mis siin laual on, see sinna sisse läheb. Põljongi kuubikud. Kaks seene oma, kaks kana oma. Siis on siin porgandid, kartulid, kapsast, noh. Kõik sükka kraam. Ja. Minu meelest oli päris hea vorst. Ma ei tea, miks seal liile maitse. Sa ütlesid, et Sorro ja Margit kinksid ka ühe samasuguse või? Just jah. No siis loodame, et Sorro ja Margit jätavad ka selle video vahel. Ei, ärge solvuge, lihtsalt maitsed on erinevad. Mulle ei meeldinud see varsti, jah. Nagu nii samas näkin. No jah, hea küll, on nagu on. Et kartulid läheb meil viimasena ülend asjad, paneme juba kohe keema. Meil on siin juba porgandid ja porgandid on seal nii ära maetud nende kapsast alle juba. See kui häbi. Aga ma arvan, et eks ma panen juba vaikselt, paneme tule peale kohe, mis seal ikka. Et vett peale siia ja kohe tule peale. Kõigil on kõhud tühjad, sest tegelikult ta on ju reede. Kõik on oma töö ja koolipäevad, siis lastepäevad, siis väsind ja kõigil on kõhud tühjad. Pole aega oodata siin, millal süsa tekib. Ma proovin ta tasakaalustada sinna peale ja loodame, et ümber ei lähe. Ja siis kui süsa tekib, siis noh. Siis on hea, siis paneb süsa peale, aga esialgu paneme leegi peale, et eks ta võtab aega kaasa tegemine. Et kui meil toit valmis on, siis me esialgu rohkemist lõket ei tee. Üksis ja põlema ei jäta. Lähme käime korra järve ääres ja vaatame, et tuleb mõni ahvene jõnn. Võijame kala. Jah, et isegi kui väike ahvene jõnn tuleb, siis see läheb homme elus söödaks, et meil on hunnad ka kaasas. Poti traad sangad, mida me kasutasime, meil jäid ka koju. Katsume nende saslõki varrastega, mis meil siin olid, ja sinna peale saada. Ja nüüd loodame, et maha ei veene, muidu jääme söömata kõik. Morgande kapsas on pehme, läheb siis kartul viimasena peale. Ja me mõtlesime, et võibolla jätame ta mingiks ajaks üldse üksi siia padisema, kartul ja kaua ei võta. Et laseme korra keema ja jätame siia padisema. Kaant peale ei pane spetsiaalselt, et saaks ilusti seda lõkke tossu ja värki sisse ja maitse parem saaks. Aga jah, natuke laseme tal nüüd uuesti keema minna, kartul jahutus maha selle asja ja siis vaatame jõuame pool tunnikest või natukene veel seal proovida järve sahena, et jah, jätame poti siia vaikselt auduma. Nii, nüüd Rauno proovib siin pisikse valge lutiga ja ma proovin ussiga siis, vaatame, kas on ahvenas siin
halva ei ole. Et äkki saab mingit elus sööta. Täna paati sisse ei pane, aga üks variant oli meil mõte, et viskab siit samast lihtsalt kaldalt, viskab unna sisse siia suht madalale, sest ettega siin on haugi tulnud siit roostiku järjest päris madalast ka. Nii, ja issil keegi võtab. Pool ussi võttis juba otsast ära, vaatame mis siit siis. Aga juba vaikselt võtab, ei võta nagu ahven. Et mis asi see võtab siin? Seda ussi juppi ei saa aru, mingi maim. No vaatame veel korra. Nii, nüüd hakkas midagi võtma. Suur ahven on melask. Mis asi see on? Särg! Esimene särg siit tervest. Vot need võtsidki niimoodi kahtlaselt. Kurat, see on ju mingi mölakas särg. Tead, ongi vaja järgmine kord. Vaata, võrde koiva kõrval. See on ju koiva pikkuri särg. No võta kätte, Rauno, näite. See on tegelikult päris suur särg. Rauno käe juures on see, jah, sõike särg, siis on see normaalne. Kuule! Oleks pidanud sisse sööta võtma, vaklasi polnud. Meil ei ole kaas. Vaklasi ei ole, vaklad on surnud kõike sisse sööta ka pole, aga näed, siuke asi, esimene särg, jah, siit järvest. Uskum võtta, aastaid on... Mis meile kirjutas, et sa on siit särge saanud, see ikkagi... Keegi meie jälge, jah, kirjutas, et on särge saanud ja esimene kord me oleme siin püüdnud aastaid. Me oleme proovinud siit kunagi päris alguses, kui selle järve avastasime sisse sööta ja kõigega ja ei ole mingit särge saanud. Ja nüüd siis siuke värk. Järgmine kord teame. Aga inimene õpib kogu elu, et siis tuleme ja söödame sisse ja proovime uuesti, mis siit särge ja värki. Ja ega midagi, viskame siis tagasi, natukene valget aega ja jõuame veel hõnge viskame tagasi, mitte särge. Natuke veel valget aega ja siis vaatame, mis siit veel võib tulla. Ull pikalt võttis. Eelmine siin üks hetk oli siin nüüd jälle, kus mingi kork oli mingi 15 sekundit vee ajal kadunud, mõtlesin lasen neelata, sest mitu korda on nüüd vahepeal niimoodi ära läinud ja otsa pole jäänud. Ja nüüd jälle keegi ull pikalt neelas, täitsa lõpp mingid särjed või mis see siis on nüüd, siuke särga, seda särga me ei saagi elus söödaks ka panna. See oli peaaegu koiva pikkune. Selle ma lõin surnuks ära juba, et see läheb voblaks meil. Nii. Päris hea. Risto juba võttis siin hautist. Et see on nüüd podis end valmis siin, jah, natuke aura peal. Tähendab, jah, see särg oli täielik üllatus, mis tuli. Et selle soolame kiiresti ära siin. Aga see on veel soe natuke. Muidugi on. Et särje soolame ära, jah. Et see oli täielik üllatus. Uskumata palju siin on püütud ussid ja asjad ja kõigega pole kunagi saanud. Noh, tähendab, jah, tuleb tulla proovida spetsiaalselt särge püüda ka, aga nüüd ma söön ka ja emme sööb ja Rauno sööb ja kus nad seal on, kõik on metsaal pissil kuskil. Ja teeme uuesti tule ülesse, poisid võibolla varsti poevad juba tuttu ära, kell on siin juba mingi 10 vist või mis see kell on. Peab vaatama. Ja. Kell on 10.12 juba. Vaat siis. Teisel pool kaldas. RMK kohas käib kõva venelaste pidu. Kõik on juba räme purjus. Mingi rauskamine. Paar venda käivad seal ujumas ja ärki särki. Ei tea palju neis siia järve jääb öösega. Igal juhul sööme ja teeme tule uuesti ülesse kiirelt. Midagi veel näeb siin metsaal, ma küll lambi, mul on küll lamp siin juba lisavalgustuseks, aga jah, ISO on keeratud nii kõrgeks, et isegi midagi näeb selle kaameraga veel siin. Aga selge, kiirelt, ma ei teagi, võibolla ma lähen toon juba puid kähku, kuni veel näeb, eks te kähku sööge, ma söön pärast siis. Poisid, mis te teete? Lähme orama. Ei, mina ei lähe. Mina lihtsalt passin. Mina lihtsalt tahtin siis sisse tulla. Vana loom sai ka nüüd aega süüa korraks. Jah.
siis teeme natuke veel lõkke suuremaks, me siin passime veel pojaga vaid. Poist jõuad enam magava. Nüüd läks üks suur, hästi tõrvane vaigune känd peale, Rauno ennem siin tassis siia. Ja mõned kadaka halud ka, et meil on siin nüüd luksus, et me saame isegi kadakaga kütta, et siin mingisugused poolmädase kadakaid on ümber, aga sellega on see, et see kadakas lõhnud juba hästi. Head kadaka lõhna tuleb kohe, kui see põleb. Et siin tummisemaid kadakaid on meil ka kõrvale tõstetud, mitte need, aga siin on tummisemaid kadakaid ka meil kõrvale tõstetud, et homme võtame kaasa, vahepeal meil oli bussu katki, me ei saanud selle Toyotaga vedada neid, aga see on sõike 12 senti läbi mõõduga alt ja teistpidi vaheks, et nüüdest saab midagi meisterdada, meil on kodus mõned juba kogutud ka kuivanud, millest saab siis midagi teha. Et siin on juksaid ka, mis on nagu suht alles kuivanud need kadakad, et need me oleme jahkid kõrvale tõstnud, et aga sõksed poolmädad, ehk ütame ära hea lõhnaga põlevad. Noh, kutid ei taha kuidagi magada, jah? Ei äge enn olla üleval siin enne, ega te täna ei peagi. Võite olla üks kõik kaua üleval tegelikult, aga eks te olete väsinud enne. Nädala lõpp, reedene päev, kõik on väsinud. Eks me emmega oleme ka väga väsinud. Päevad on pikad. Eks siin ole köötud neid videosid ka viimased päevad. Julmalt. Et noh, eks me katsume teha nii palju kui jaksame. Ja käia nii palju kui jaksame. Et peale tööd. Et siin ei ole käinud nädala vahetus, et siin on ka peale tööd käigud ja kõik see videode töötus võtab veel lisaks nendele käikudele aega ja siis ongi, et sükkene une aega on nii väheks jäänud, et reede õhtuks on kõik nii süsad, et käimisest, looduses käimisest ja kõigest. Aga ma arvan, et me ei hakkagi hää tööd ütlema, ütleme praegu ära, et me siin emmega istume veel natukene poisid juba ja siin juba sätivad ennast ka magama. Et hommikul vaatame siis, et oli sõike päev nagu oli, et särg on siin juba soola pandud, et see oli liiga suur elukas, et seda elussöödaks jätta, väikest elussööda ahvenat ei saanudki, aga noh, hea üllatus seegi, nüüd teab siis, et tuleme proovime järgmine kord särge püüda siin hoopis, siis juba ette valmistatult vaglad, asjad, kõik, mis see särje lemmik plaust on, siis see söödad, asjad, kõik. Jah, aga hea küll, eks siis vaatame edasi hommikul. Kus Rauno on? Rauno on kodunud, et Rauno on juba jalutama neid kuskil, et on hommik. Nüüd kiirelt paneme siin oma magamisesed kokku. Tegelikult oli juba hapõmmek, aga lauda läks ja siis ära. Paneme magamise asjad kokku ja siis teeme mingi kiire söögi enne. Ja siis, aga mis siis saab peale hommikusööki, seda juba tegelikult te vist näete järgmise videos, et me teeme kaks eraldi videot sellest kokku, et siis me hakkame augid rollima, aga teeme päeva kaupa. Ja ega midagi, paneme asjad kokku, vaatame, emme järgab ka selle haabile võib üles ja siit võibolla ei näe, aga siin kookone sees on üks elus inimene. Nii, hommikune söömine siis. Et ja ühtlasi ka selle baaslaagri video lõpetamine, et me nüüd hakkame uut videot tegema, ehk siis seda haugipüüki. Et siin sööme ennem kõhut täis ja värgid. Aga tegelikult on sõike värk, et me paneme vahepeal ühe video veel. Et oodake natukene veel seda kalavideot. Meil on üks video praktiliselt valmis filmitud. Juba ammu, seda on juba pikka aega tehtud. See on nii, et algus on mingi poolteist kuud tagasi tehtud. Selle ma lõpetan homme ära ja panen selle vahele. Et seal on üks väga huvitav asi. Nimelt leidsime metsast ühe laiba.
aga kelle laibaga on tegu? Oodake ära. Oodake ära. Ja alles siis peale seda laiba videot tuleb haugi püügi video. Aga selge, meie siit selle baaslaagri video koha pealt siis teeme lehva ära ja näeme jälle järgmises.